Zingkal pha. Zingkal pha. Dam maw Sia Mung? Dam mai ngei. Tua leh hih pawipi ah mate ECOS te makaih ci leng ECOS i a thu tawh man nong gen thei dia, ECOS pen bang hiam cih a thei nai lo tampi tak om ngei tek ca maw? ECOS cih pen Environment Conservation and Community Development Society cihna, kim le vam kemcing le mipi khantoh nadinga kipawlna cihna hi. In 2009 pan a kipan e maw, 2009 pan kipan in ah, hih kipawlna in ah tentan tampi tak pia, workshop tampi tak bawl, video khui khawng, thoh penglam khui khawng mate. Tua tak ciangin ah, hih dan forum khawng, iTalk cih khawng mate. Tua dan a tuamtuam nei in ah, lohsia khangnote hi. Tua leh hih pawipi pen maw, koi dan koi dan a hong piang ci e, tawmkhat bang hang a bawl ding lungsim a hong suang maw, tua dan e tawmkhat nong gen thei dia? Hih hong pianna pen ei i ngimna khat ahi mate. Pilna lam a lapsang ding, ei mite pilna lam a lapsang ding cih ei i team sung khat pan a, a neu khat mate, ei nasepna neu khat hi in ah, tua tungtawn pan a mipi i mailam ah thu muh theih nading mate, i ngaihsutnate a kigawm tuah theih nading, i khantoh theih nading cih tua ngimna tawh i sep hi ei tua pen maw. Thupi mahmah ei mate, lungdam ei le Sia Mung. Lungdam ei. Lawp pek mai ing in ah, hih nidang pek a kipan i vei khat mate a kisem thei suak ding suak in ah Pasian tung lungdam ko ing la lawp mahmah ing. A thuneu pen ci leng bel i khuak kizang ding cih khat a thuneu penpen in maw, tua bel kia ding, kia ding in ah khuak zang a ngaihsut theih nang kipatna hi in ci in ah, tua lo bel kei a ding hi lo in minam bup a ding hi lo bel tampi tak ngaihsutna thak tampi tak kimukhia in um ing, tua lamen ing. Hih teng hih pawipi maw, Zomi Forum ah koi pen, hih Zomi Forum pen koi ci zak a hong pai cih nong gen thei dia? Zomi Forum pen Cawnya pan hi. Cawnya pan hi le bang Cawnya pan? Sa Sawng maw, tua Nanya na kika Sia Mung maw. Sia Mung, Sia Mung tung pan hi. Hih teng a nong pai ciang maw, bang teng ngah ding, ai keh bang hang a hong pai cih tawmkhat nong gen thei dia? Khit taka kong paina pen, i makaiten mate thu tampi tak gen ding, botuta tampi tak ngah ding le i Zomi khantoh nang cia tua lunggulh a hong pai ing ei. Bang thu kigen hi le maw na lunggulh pen a? Khangnote koi ci bangin khangto thei ding cih maw? Khangnote thu maw? Lungdam ei maw le tua le. Zingkal pha. Ei. Dam maw Sia Bawi? Ei, dam dam ing ei. Tua le tu hih pawipi pan maw bang teng ngah ding cih kilamen na hia? I Forum pan bel, ei Zomi sungah khat le khat maw, makaipite hih dan a amau tukhawm un a thong kikupna tung pan a amau i ngaihsutna tam, amau i pilnate, ngaihsutnate mate, hamphatna tampi tak kingah ding lamen ing. Denai cih mah banga bel makaipite i thu ngaihsutnate mate mailam a ding a, a gelnate uh tua teng limtak ciapteh ding, tua lamah kiking ing. A nungta kote biak Pa Pasian, Topa tuni-in ah ka khangno momnote uh makaihna tawh mailamah nangmah muangkawm sa-in ka minam uh bangci kalsuan ding cih kikum dingin ka om laitakun kote kiang omsak kenla Topa nangma Kha Siangtho in ang kithuahpih in ah hong makaih ding siapite thugen dingte ahi zongin ko mimal mahmah khat ciat tawh hong kithuah inla ka hunte a mawkna suak het loin ah nangma minthan nading le gam le minam adingin phattuamna khat teitei a om thugenna kikholhkhopna a suah nadingin na Kha Siangtho in hong kithuahpih in ci-in Topa Jesu min suang hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. A zahtakhuai Zomi makai siapite, nu le pa, u le naute, khatvei mah zong i neih ngei nai lo hi. Zomi Forum geelna mah bangin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah a kipan theih manin ah hun pha hong pia i Pasian in pahtawina ngah masa ta hen. Zomi hong piangsak i Pasian in minthanna ngah ta hen. Hih Zomi Forum i ngimna in ah minampi khat suah theih nading, minam liante i neih mah hi, pau le lai a nei, ngeina a nei, gam le lei a nei Zomite, leitunga om minam liante mah tawh gual bang tan bang kikim nading, tuni i dinmun bangteng haksatna om a, i zing ciang, i zing vai ding bangci hawm ding cih i makaipite hitaleh, hitenga hong pai Zomi makai khempeuh in ah khat kia khuak bek zang loin lunggel khawm leng, kikum khawm leng, lunghual khawm leng cih tua tungtawnin i mailam ding hong tang ding, i khuavak hong tang semsem ding a, Zogam ni bang lun ding, pal lun ding hi cih ngimna lianpi tawh i khawtte in ah lunggulhna tak tawh a gel ahih manin, hih bang gelkhia i khawtte tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-a i vai pen a min ngiat zong forum i cih mah bangin ah open discussion. Tua ahih manin suak taktakin ah i khuak i ngaihsutnate i gam le minam a dingin lungsim nem tak le deihsakna le itna tak tawh paukhawm, genkhawm, holimkhawm, kikumkhawm ding hang cih hong zawn ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. ECOSS thu tawh kisai in ah tawmkhat hong gen nuam ing. Tuni in ah i gelna mah bangin Pasian in ah hong hehpih in ah, hih bangin ah pawite a piang thei dingin ah thupha hong pia manin ah i biak Pasian min phat masa ing. Hih ECOSS pen a sau in ah Environment Conservation and Community Development Society ci hi. 2009 panin ah British Council te in ah khan khat hong pia a, tua panin ah ei mi khangnote in ah Sani nisim kimukhawm in ah leitung thu khantoh nading thu tuamtuamte kikupna kinei in ah, tua pen amau a min hong piaksak in ah BC te in ah Chin Club ci-in hong pia uh hi. Tua pan kikhang toto in ah 2012 tak ciangin ah a min nasep lianpi sepnopna tawh a min kilaih a, tua ECOSS cih a min hong piangkhia hi. Tua tungtawn in ah ei mi sungah tentan tampi tak kinei khin a, workshop tampi tak zong kinei in ah, seminar tuamtuam zong kinei in ah, mi tampi tak in phattuamna ngah hi ci-in hong gen nuam ing. Gamdang ah scholarship li le nga bangin ah hih phoih hangin ah ngah in ah va pai uh a, master va kah uh in ah, Pasian hoihna hangin ah thupha tampi tak sang hi hang. Tua bek tham lo in ah, 2012, 13 kum in ah Dr. Dong No ahi zongin TA te tawh ahi zongin kigawm khawm in ah Penglam Thum ci-in hong thohkhia ung a, tua zong Pasian in nakpi takin thupha hong pia in ah i minam sungah i ngaihsutna tampi tak khia zo in ah, tua zong Pasian hoihna thupha hi ci-in ah hong gen nuam lai ing. Naupang Manpha cih zong nungkum bei lam tukum kipat tengin ah hong thohkhia ung a, tua Naupang Manpha tungtawn panin ah a kingah sum tawh hih bangin ah pawi a kibawl hi ci-in ah hong gen nuam ing. Mailamah gelna tampi tak om in ah, Vocational Training Center Tedim ah phuat ding lunggulhna lianpi om hi a, tua bek tham lo in ah khamtung bup competition tuamtuam, quiz kidemna, debate kidemna, speech kidemna ahi zongin ah hatah kidemna, laigelh kidemna, drama kidemna lianpi khat mai kum sungah project lian mahmah khat gel lai hi ung ci-in ah gen nuam ung. Tua bek tham lo in ah, laibu hoih nono translation zong tu-in ah khatvei a thakin ah project thak khat kipan ta ung a, tuate ah zong i khempeuh in ah i pankhop ciang bekin ah ma kizo thei ding ahih manin ah, hih tengah hong pai mimal khat ciat ahi zongin ah leitung bup mun tuamtuam a om Zomite khempeuh tungah hong na sem khawm ni ci-in ah hong zawn nuam hi ung. Ka nasepna uh hih bangah kong gen tak ciangin ah, evidence om lo suak ahih manin ah minute 1 sung projector tawh ka nasepna tomno hong lakpak ding hi ung, hehpihna tawh na netsak pak un. Dotna laidal hong kihawm khempeuh ah dotna na ut bangbang uh ki-at thei a, i tawlngak sungin ah presentation teng a man tak ciangin ah kitawlnga ding a, tua sungah hong kikaikhawm ding hi ci-in ah gen nuam ing. Mi khuan khempeuh pen kidong man lo ding a, a thupi zaw deuhdeuhte kiteel in ah kidong ding hi cih zong tua hong genkhol nuam ing ei. Video bawlna hi. Tentan piakna. I tawlngak sungin zong a sau zaw in ah hong kihong ding hi. In ah media bek ah နေပြည်တော်မှာ ရောက်ရှိလာတဲ့ မီဒီယာအဖွဲ့ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ခဏနေကျရင် ဟိုအခန်းထဲမှာ မီဒီယာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှ မေးခွန်းမေးစရာရှိလို့ရှိရင် မေးခွန်းတွေ မေးလို့ရပါတယ်။ အဲ့ဒီအတွက် တာဝန်ခံကတော့ မစ္စတာ ပေါင်စွန်းလျင်နဲ့ မစ္စ ဟောက်ပီ ဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့နဲ့ မေးခွန်းမေးလို့ရတယ်၊ ဆွေးနွေးလို့ရပါတယ်လို့။ Hi in ah, tu-in ah ka motto uh khatvei hong gen ning in ah, tua khit tak ciangin ah i khempeuh in ah nih vei thum vei awng khawm leng ut ing. In ka motto uh ah, ka minam, ka gam, kei mawhpuak. I ngiat ei. I khempeuh in ah ci khawm dih ni. Khat, nih, thum. Ka minam, ka gam, ka mawhpuak. Khatvei lai. Ka minam, ka gam, ka mawhpuak. Khatvei lai. Ka minam, ka gam, ka mawhpuak. Lungdam mahmah ei. In tuni a thugen ding teng hong meiset suak ning in ah, masa in ah Sia En No, Professor Simon Pau Khan En hi a, GZA ah President a sep laitak hi in ah, TBCY ah zong Senior Pastor a sep laitak hi. Amah in ah thugenna hong pan ding hi. Tua khit tak ciangin ah Sydney Cin Sian Thang hi in ah, ZCD President le CLPP ci-in ah Kawlgam bup gam nasemte kipawlna ah member khat hi in ah, UNA ci-in ah minam tuamtuam, tainda tuamtuam teng kipawlna ah zong member khat hi ci-in ah gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Pa Thawn Hang Za Thawn, amah zong nakpi takin ah a beisa hun in ah UNICEF a sem in ah, tu-in ah Sustainable Development Initiative ah makaipi a sep laitak hi. Amaute in ah khat khat in ah thu hong gen ding a, tua khit tak ciangin ah, a man tak ciangin ah i khempeuh in ah tawlngak hun a vot leh moh nek hun hi ding a, tua khit tak ciangin ah discussion nai 3 kim panin ah pan kik ding hi hang. I khempeuh in ah pau-in kim ciat ni ci-in ah hong zawn nuam ing ei, lungdam ei. Zomite tangthu sungah i neih ngei nai loh, i neih mengmeng theih loh Zomi Forum tua bangin ECOSS te nong panin manta kei se le hang zong thupi lakin ah hong pai thei mipi khempeuh tungah Pasian thupha le daihna a thakin hong tung ta hen. Tua bangmah in ah hih bang i kikhop theih nanga vaihawmkhia ECOSS te tungah GZA Global Zomi Alliance khempeuh tangin ah pahtakna le lungdamna hong ko nuam masa ing. Kum tampi sung amau gama om gegu pi mah Europe gam mikangte in ah ukcip in ah hamphatna khempeuh la-in a netniam apartheid a kici အသားအရောင်ခွဲခြားရေး mel kikhenna, mibom khempeuh netcipna South Africa ah a suahtak nading uh kisan kitom kitomin a minam makaipipa uh Nelson Mandela kum 27 bang thongkia in tua sungin ah netniam thuak South Africa mite kuan na makaih hiam cihleh biakna makaipi Anglican pawlpi makai Archbishop Desmond Tutu in na makaih. Ngongtat nuam a, mikangte, maikangte that gam nuam a, a kitomtom a minamte kho in awlmawh mel lo a, mangkangte tawh kilem a, nuam a sa a mibompihte zong hanthawn in tua pa in ah bang na gen hiam cihleh cin ding thu thum a su a mei thu thum na na gen hi. Ama gen masak pen understanding the past, a beisa hun tel tumun la, acting in the present, tu mahmah in zong ma khat teitei zam unla, ma pang unla, building the future, na mailam ding uh khualkhol un, mailam khual un ci-in ah thu thum na na gen hi. Tu laitaka ka mipih ka sapih Zomite, ute naute, tua teng mah ei tangthu sungah zong kituak ka sa. Bang hang hiam cihleh i nunglam thei lopi-in mai kinawt thei lo a, Mangkangte tangthu thei Arnold Toynbee in ah a beisa kan lo-in ah mai kikhuat thei lo hi a cih bangmah in ah a beisa i theih ding kisam a, tua beisa thei bek leh a beisa hun a teng lunglen khuangaihpih in ah a om ding hi loin, tu mahmah in zong na khat teitei i sep kul a, i mailam ding i gelkholh kul lai hi. A beisa hun Zomite tangthu a tomin et ciangin tangthu kante in ah Zomite khamtung mualtung i tun AD 1400 bang hi ci a, i tuncilna Cimnuai ah, Cimnuai panin ah kikhen thangin a nuam zaw deuh ding nuntakna, lo khawh singpuakna nuam zaw deuh ding kikhen thangin, tua banga i kikhen thang ciangin ah khua sat in ah pel lo a a om pel lo, a om pel lo ding thum, makai thum na na nei uh hi. A khatna ah hausa upa tuikhuat ding, a nihna ah natna satna vai khempeuh a hawm ding siampi, a thumna ah lokho minam i hih mah bangin ah siksek ding ci-in ah thum, makai thum na kiseh uh hi. Tua manin ah khua sat ciangun ah mawk sat loin siampite in ah sagil tatin sisan luangin sagil kai in ah tual na na bawlin tual sung, tual community, tual sung na na bawlin tua sung tengah teng uh a, tua tual sungah ten nak leh khat le khat lokho lah singpua lah om leh na na kihuhin na na kidawnin, midangte bawlsiatna a thuak a om leh zong na na kipanpihin, midangte khutluma si a om leh phu na na kilakpih uh hi. Tua bek tham loin ah tual sunga zat ding ci-in ah thukham na na bawl uh a, mi that kei un, guta kei un, nu le pa mawhna zi lo ta lopi-in ah bawl kei un, hong sun thei hi. Zuau kei un, zuau thu gen kei un. Na kam uh uangsak kei un, paupha kei un. Uang a uangpi in pau kei un ci-in ah tual sunga zat ding thukham na na khung uh hi. I tangthu sungah a mawk nuntakte hi lo hi hang. Thukhun tawh a nungtate hi hang. Tua hi-in ah den a i gen mah bang siampite in ah sagil kai-in sisan tawh tual a bawlna ah tua tual sunga om lote pen khual hi pah a, a zenzen in ah khual mi khat cimawh genthei-in mi khutlum, mi bawlsiat thuakin a om leh hong pai-in tual a suah theih nangin ah sutpi hong pomin sutpom ci hang a, ahih kei leh i kong mai-a tui hong dawn leh kongtui dawn ci-in ah tual mi suak thei hi. Tua bangin ah a nungta diudeu, a kihuai, khua a mawk sal lo mite hi hang. I makaihzia, leadership structure zong sawm ci-in ah tangvalte mun khat ah giak khawmin tua sawm ah sawm upa om a, sawm upate thu a ngaite. I gan neih sialte cingin ah khangnote in ah sialcinna sem a, tua sialcing upa a neite hi hang. Lokhawh singpuakna ah, nasep silbawlna ah, minam khat i mah bangin ah Khuado pawi bawl in ah tua takah lawm ci-in lawm upa a neite hi hang. Tua ahih manin ah a beisa i et ciangin ah a zau nuntak, a pheng nuntak, ngongtat a, gal le sa a, a kiman a kithatte hi lo in ah thukhun tawh a nungta Zomite hi hang cih hong gen nuam ing. Tu laitaka i nuntakna ka et ciangin 1899 kum in ah Zogam ah sangmang, Pasian nasem sangmangte hong tungin lai nei lopi lai hong bawlsakin i mit hong keuhsakin 1917 ciangin ah Zomite 1000 Mangkang gamah, Piantit gamah gal huh dingin hong kuansakin Piantit paite ci hi hang. Tuate i mitkhua hong musak, hong vaksakte hi. 1920 mah in ah Paltan ci-in ah galkap sungah lutin Zomite galkap sung i tun ciangin ah i mit hong hongin tua in ah Zomite le i gambup hong kizomsak. 1939 galpi nihna hong tun ciangin i gam i lek nawk gawp in ah i gam nidanga a tangom, nidanga minam dangte tawh a kizom lo gam, Zogam, leitung bup tawh kizom gam hong suai. Tua teng bilbial tawh khangto khangto in ah tu laitakin ah bangci om i hiam cih leh i biakna, a tungin ah biakna nam khat hong tun hangin damdamin 1950 pawl pen pawl tuamtuam, denomination tuamtuam hong tungin tua hong tun ciangin ah Zomite i biakna nam, denomination gaingana tawh kikua in ah tua pen dinpih in nidanga i pu i pate kipumkhatna tua lungsim hong niamsak in ah i gaingana, i denomination tawh kikhen hi hang. Ahi zongin kum 50 sung tawntung tang thei lo a, galkap kumpite ukna sungah i omna panin ah i suahtak ciangin tu-in ah Desmond Tutu in tu laitakin mapang un, khat teitei sem un a cih mah bangin sem takpi-in siamsinte, momnote, tu-in ah ECHORDs-te a munmun a munmun ah i Zomi nam i khantohpih zawh nang sem kheukheu tek i hih manin ah lungdamhuai sa mahmah ing. Thu le la zong kiza-in, internet tungah Zomite kizomin, ahi zongin tua internet tampi ah i mel kimu lo ahih manin ah kiphinin, a sialamin, a piuhtabaw zang loin ah tua hanga a kinawtnawt zong om hi hang. Ahi hangin ah tu laitakin ah i munmun ah Zomite, i gam i lei a om Zomite, gam sung, gam pua a om, tuipi gal khat a om Zomite khangto nuam i hih manin ah i munmun ah Zomi kipawlna, Zomi nasemna panin ah i mun tekah tangin khangto in a omte hi hang. Tua ahih manin ah tuate dapphah in tu-in ah i mailam koici kalsuan ding hiam cih kei muhna bang hong gen nuam ing. Building the future, i mailam gelkholh, i mailam khualkholh nading. Khatna, vision, muhkholhna, a kibang muhkholhna i neih theih ding kisam hi. Common vision. Lai Siangtho sungah, Paunak Lai Siangtho sungah, "If there is no vision, the people perish." Muhkholhna a om kei leh mihingte, minamte kisia ding hi ci. Ute naute, muhkholhna kisam hi hang. Tua i muhkholhna in ah ei khat kia bek muhkholhna, ahih kei leh mi pawlkhatte bek muhkholhna, ahih kei leh party khatpeuh, pawlpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh muhkholhna hi lo-in ah, Zomi zapi muhkholhna, i mailam ding i gel hi ei ci-a i vekpi-a i muhkholh ding kisam hi. Lecture lai ka hilh ciangin ah ka gen zel theih pen, bang hanga Israel mite Kanaan gam a tun ciangin ah lam tawntungah phun den, ciak den, mawhna bawl den in ah nuak den uh hiam? A hang, Mosi in ah ama muhkholhna pen a mipihte lakkhia loin, a mipihte telsak zo loin, hih a laitak Kanaan bawngnawi le khuaizu luanna Kanaan gamah lampi a gentheihna tuak ding hi hang, haksatna tuak ding hi hang, thuak ding hi hang cih gen loin ah, amah kia muhkholhna suah ahih manin ah, gentheihna tuak ciangun, Mosi, nang hih dinga maw nong sapkhiat, hih dinga maw kote nong paikhiatpih ci-a phun den ken. Tua ahih manin ah Zomi makai u le naute aw, muhkholhna nei ding hi hang. Zogam singkung lopa nim dildial henla, Zogam khua khempeuh ah mawtaw tung henla, Zomite an khingkham bek hi lo-in ah, i Zogam ah zawnna paikhia in, i vekpi-in ah khat in vaihawm le hi mah ei, tua pen Zomite i sep ding hi ei ci-in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah i om theih nangin i vision kisam hi. Tua ahih manin tuni-a hih laitaka Zomi Forum ah hong pai i minam a it makai khempeuhte le i gam i lei-a om Zomi makaite aw, tuipi gal khat a tunga, tuipi gal khat a a om Zomi khempeuh aw, i muhkholhna Zomi ta dingin ah gawmkhawm dih ni. Tua lo-in ah i mailam khua zo lo ding hi hang ci hong gen nuam ing. A nihna ah, a beisa hun a ei a lo peuh, ko a lo peuh, Biakna ah ko pawl lo peuh, ko Baptist lo peuh, ko AG lo peuh, ko RC lo peuh, ko Presbyterian lo peuh ci-a i pawl i kikhenna. Party ah zong ko party lo peuh, ahih kei leh i nuntak khawmna i khuaitui ah ko beh ko phung lo peuh ci-a i kikhenna khempeuh beisak dih ni. Beh le phung kibeisak thei kei. Ahi hangin ah ei beh i hihna in ah tangtatna, tang lungsim hong neihsak leh i lawm i gualte tawh nuntak khawm siam dih ni. Tua mah bangin ah kual lungsim, kual khat bek, ei gam kual khat bek ngaihsun a nuntakna ah kipuahpha dih ni. Localism, ei local, ei ditantra, ei ne teng bek i huaina, i huamna, tua lungsim zong kiat dih ni. A thupi pen in ah i mailam ding vision i neih pen a tangtun zawh nangin ah kipawl siamna, kihuai siamna, a beisa hun in ah exclusivism, kiphuasiahna, ei a lo peuh, ko a lo peuh, ko pawl lo peuh ci-a i kiphuasiahna khempeuh paikhiaina kihuai siam dih ni. A nihna gen nuam ing. A thumna ah pilna, pilna. Pilna lo in ah i gam i lei kipuah zo lo in, i minam puah zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah hih hun kikhel democracy hun i lut sungin ah i minam kip pilna a guan, tua pilna i cih in ah kiphatsakna, kiliatsakna hi lo in ah minam puahna le zunna i neih nangin ah pilna, education hanciam dih ni ci. Gamdang tung khempeuh in hong gen theih zel pen, maw, ei mite gamdang tung khempeuh in ah na sem phangphang in mawtaw hoih nono nei in, inn hoih nono nei in, ahi hang i lawm Zomi dangte pen bangmah sem lo a sang kauh in ah pilna zong in, pilna sang pipi ngah in, a tawpna nasep lian pipi sem thei ding a qualify uh hi ci. Tua ahih manin ah gam pua a om, tuipi gal khat a om Zomite aw, pilna masak dih ni. Kawlgam sunga om Zomi khangno momnote aw, pilna degree bek hi lo in ah pilna cimna taktak ngah dingin hanciam dih ni ci hong gen nuam ing. A lina ah i minam mailam kalsuan nadingah hamphatna ngah masa lo ding hi hang e. I minam i it a, i minam tawh i kalsuan nop leh supthuak a kipiakkhiatna, sacrifice, i minam ta dingin. Zomi makai khempeuh aw, Zomi adingin, Zomite phattuam nadingin, Zomite khantoh nadingin kipiakhia dih ni. Kipiakkhiat masak loin, gim le tawl thuak masak loin i gam puah zo lo ding hi hang. Leitung galpi nih lai-in ah Mangkangte le Japante hong kisim, hong kinawt in ah va sim toto in Kohima, Nagaland, India gam dong. Tua tunna uh ah Normandy a kisimna uh Mameite in zo ahih manin ah gal a man ding hi ta a, amau Mangkangte in gal zo ding hi ta a, Kohima a om galkapte, Mangkang galkapte a gam uh ah ciah dingin kisam kik hi. Ahi hangin pawlkhat zato ah cina in, ciah zo loin si ding bek ngakin zato ah om uh a, tuate kiangah a lawm a ciah dingte in, tua hi leh i Mangkang gam, i gam i lei ka tun ciangun ah bang na gen ding ka uh hiam, bang vaikhak nuam na uh hiam, ci-a a dot leh, When you go back home, inn na tun ciangun, tell them, i mite nang in gen un, for your tomorrow we sacrifice our today. I gam mite na gensak un, no mailam saltang lo a, mi khutnuai a om lo a, suakta a na nuntak nang un ah, na zing ciang uh a dingin ah ko tuni a ka nuntakna uh a zang hi ding hi ung. For your tomorrow we sacrifice our today. Hih Zomi Forum hong pankhia, i minam in hong muan hong suan ECOSS-te, siamsinte, khangnote, mun tuamtuam ah, Zogam ah a om, leitung buppi ah kikhen a a om Zomi khempeuh aw, Zomi i puahnop leh a nitna, thuakna, metna ngah masa loin ah, gimna, tawlna, supna, baina thuak masa in, i minam makaih in, i minam a dingin ah thuak ding hi hang cih hong gen nuam ing. I mailam ah, i mailam in ah paak kiphah lampi hi loin, ling tampi hong awh ding a, tuate khempeuh Zomite kipumkhatna tawh a zo dingte hi hang. Tua banah i let ding ka deih lai khat pen bang hiam cih leh, Pasian mangngilh kei ni. Zomite Pasian minam hi hang. Zogam Pasian gam hi ci-a a awngawng hi hang. Ahi hangin ah Pasian tungah honesty, thumaanna nei-in, Pasian tungah i thumaanna in ah i minamte tungah hong thumaansak ding a, tua thumaanna bulphuh minam kalsuan in ah i gam, i minam, minampi suah in, i gam gam nuam suah in ah Pasian tawh kalsuan ding hi hang. Hih banga minam kikholhna ka gen theih zel pen, 1960 khit a America gama tamada sem John F. Kennedy, amah RC hi a, tamada sep a sawt lo in ah America gama a muan a suan makai minthang ulian 150 America gam buppi dingin teel a, nitak an nekpih in ah, tua taka gen pen bang hiam cih leh, makai khempeuh aw, America koici kalsuanpih ding hiam ci-in ah hong gen dih un. Naingan i tamate, sipuai i tamate, galkap bu minthangte, lumuyi siamte, 150. Ahi theih bangun ngaihsutna pia uh a, tua man ciangin ah President pa kongkhak gei dingin ah khat khatin noset in, tua laka a sap khat pen Germany gam pana galtai a Hitler, Nazi wada deih lo a galtai Paul Tillich hi a, tua Paul Tillich kiang a tun ciangin ah Paul Tillich, theologian, Pasian thukan Paul Tillich in ah, Mister President, President pa aw, lamdang sa ing. Kei scientist lah hi lo, naingan i tama lah hi lo, sipuai i tama lah hi lo, galkap bu zong hi lo. A bang ci-a kei hong sam kekek na hiam, kei kiang pan bang lamen na hiam ci-a a dot leh, President John Kennedy in a dawnna pen, Mister Paul Tillich, I want America to be a nation under God. Mr. Paul Tillich aw, America gam pen Pasian khut nuai-a a tang, a khuasa, a gamta, a mainawt gam hileh deih ka hih manin ah, nang German theologian, mim citel, tang citel a ka teel America gamah 150 lakah hong teel hing ci. Mailam makai khangno tampi, Momno, Siamsin, ECOSS a munmunah, Kawlpi ah, Tedim ah, leitung bupah khangno khempeuh aw, Pasian loin i minam kip zo lo ding hi hang. Pasian loin mainawt zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian tawh kalsuan khawm dih ni ci. I mailam ding, i khun nam ka gen, common vision, vision nei khawm ni. I vision khat tangin nei loin Zomi bup ah hi ta hen. Kisung kihuai kim ni, kithutuak ni. Pilna hanciam ni. I minam le i gam a dingin kipiakhia ni cih leh, a tawpna ah Pasian khut nuai-a khang Zomite hi ni cih tua teng hong gen in ah ka thugen hong khum ning. A za ngai khempeuh Pasian thupha hong pia ta hen. ECOSS upate le tuni-a hih laitaka hong pai Zomi u le nau khempeuh tungah ZCD mite tang le kei mahmah tangin nakpi takin ah ECOSS vaihawmte tungah ka lungdam hi cih a masa in hong gen nuam ing. Mi hih zah lakah kei nong teel uh a nong sap sese manun ngap lopi ka neih, ka thateng neih zah tawh hong pai hi a, ka ci zong damtak lo hi, tua hong ngaisiam un. Deihtakin zong ka aw suak zo lo hun laitak hi. Ahi zongin tua sungah nong theihpih ding uh, na ciaptehsak ding uh ka deih hamtang thu khat om a, tua pen bang hiam cih leh, Mangpau ah a kigelhna khempeuh ah mi in a tuamtuam a deih zongin ah, ken lai-at siampa, Mangkang translate siam tampite sung panin ah ka deih penpen kammal bang hiam cih leh, the very Spirit which was in Jesus Christ be in you also. Khazih sunga a om lungsim no khempeuh tungah zong om ta hen. Khazih loin a piang thei khat beek om lo. Khazih Jesu loin ah maitun, ngimna tangtun khat beek om lo. Tua ahih manin ah Jesu Khazih sunga a om lungsim i cih ciangin tampi om kha ding. Ahi hangin ah Jesu Khazih sunga a om lungsim a lian penpen kipiakkhiatna hi. I gam i lei a ding kipiakhia ngamte hi ni. I minam a dingin a kipiakhia ngamte hi ni. I biak Pasian a dinga a kipiakhia ngamte hi ding hi hang. Pasian a dinga a kipiakhia masa Abraham in ah a minam a gam ding Topa Pasian in a sawl ciangin ah, koi a pai ding ka hi hiam Topa, koi lai hiam ka pai nading ci-in dong nawn loin kithawi-in paikhia pongmawk. Tuni ciang dong kip hi kici ngam nai lo hi. Israel-te gal pen nasia mahmah in om a, tu mahmah mah Iraq gam khawngah Khristiante, nang Khristian hi zaw ding maw? Ai ke Muslim. Thah a thuak ngelhngelh. Tu laitaka i theih tuni ciang dongah i zak thu hi. Tua mah bangin ah Mosi denin kigen zo. A minamte a khual manin Pasian tapa ahih loh hangin Egypt kumpipa tapa hi dinga gam khempeuh luahin aana khempeuh luah ding hi napi in ah tuate nusia in a minam khualin paikhia. A tawpna ah Pasian in samin Pasian thulimci, Pasian thukhamte a lak kalin ah Pasian deihna biakna makai dinga a piak a sanggampa Aaronte in Pasian tungah mawhna lian na bawl ahih manin ah Topa Pasian kiangah mawhmaina ngen hi. Topa Pasian in dawng lo ahi hang aman maisak in Topa aw. Na maisak kei leh kei ngelngel na mi siangtho ciaptehna nong ciapteh na laibu panin hong phiat in. Pasian a challenge ngam Mosi hi, minam deihpa hi. Tua zongah Mosi Topa Jesu khan ciangin om nawn loin Paul, a masa Saul a kicipa hong om in ah, tua in zong Lai Siangtho na na en leucin Rome chapter 9 verse 3 na khawng khatah ka mipih Judah mite in Jesu hong itna thei-in amau teng gupna ngah ding hileh ken ka tan hangin ka khek nuam hi. Tua Mosi-te, tua Paul-te, a gam mi ading, a minam ading a kipiakhiate hi a, Topa Pasian in pawkoih tuan loin, a misiang sazian sungah phiat tuan loin, tuni ciang dong a ompihna a kuamah pawin thei ding hi hang. Tua ahih manin ute naute, Zogam hi ta hang ei, Zo minam hi ta hang ei cih bang khat ngaihsun in ah, Zomi kikhopna, Zomi forum cihte i hanciam laitakin ah i muh ding, i kepcing dingah, i minam ading, i gam ading i piakkhiatna nakpitakin ei le ei ciat kingaihsun ding. Denin ah sia no gen bangin ei ngah masak ding ngaihsutna tawh cikmah in ah hi ngei lo cih biakna tangthu sungah zong mu hang. Leitung mawkmawk Pasian siksan lo a makaite kampaute panin zong thei hang. Ahi hang a taktak thu ah na khempeuh leitung thu, vantung thu, Topa Pasian, Topa Jesu theih lo a a piang khat beek om lo hi vekin thei ni. I gam i lei i it taktak leh Topa Jesu tawh ton lo a nasepna khempeuh a mawkna, Topa Pasian hilh lo a Topa Jesu kiang ko lopi a vaihawmna khempeuh a mawkna ahih lam i phawk ding deih ing. Tu-in ah Zomi cih pen eite pawlkhat in kisak theihpih, pawlkhat in tua pen zahpih, zahpih zong kul khol kei, kisak theih zong kul tuan lo hi, kisak theihpih ding. Bang hang hiam cih leh minam khat, minam lian a i om ding Topa Pasian in hong deih a, Lai Siangtho Acts, Sawltak a lian 17, a neu 26 pan na sim uh aw. Topa Pasian in khangluite pau le mi a bawlin zang khat suan bek a hong bawl. Leitung khempeuh a dim. Tua pen aman ngaihsunsun in hih minamte hi a koih, hih mite hi a koih, hih mite uh a koih. Ama ngaihsutna tawh koih a, a lamet pen bang hiam cih leh a omna mun tektekah a bawlpa, a koihpa hong phuak ding a, tua panin kamin hong phat ding a, cih ngaihsutna hi ci. Zomite Zogamah i om kua koih ahi hiam? Zogamah om a tu laitaka Zomi Forum khawng hi a ahihte a kua sawl ahi hiam? A tawpna bang i ngaihsutna hiam? Tuate ngaihsun in. I Topa Pasian in eite hih cih thingtheng hangin hih zang khat beek om lo, Zomite ngente zang cih pen paksak mahmah. A zang pen mualdawn ahih mana pakta mahmah. Tua zang zong om lo mualdawn a Topa Pasian hong koih ciangin hih mualdawn panin Zomite in kei hong phat hen la, kei hanga hih laitak amau om ahih manin hih panin ah ka minthanna mualdawn pan kiko hen la, keimah hong phat hen ci hi tua ka hi ve. Tua ahih manin ah ute naute aw, tun Zomi a kici pen mi pawlkhat in tampi tampi ngaihsun lai ding om khol loin a census zong man zo. Tua ciangin ah UN ah zong member khat in hong kikoih zo. A bang kul nawn ahi a man ta hi. Hi dek nai lo hi. Tu kha, August kha ci leng, August 14 ni a UN taden ka et leh tua i census pen overall success. A vekpi in kizo, a vekpi in hoih. Cih ciangin ah tua census pen a hoih mahmah. Tua sungah zong 90% phial bangin Zomi nam hi uh ngei. Pawlkhatte lungkhamkham, 914 Zomi zong a hoih mahmah hi cihna suak hi. Tua siksan ahi lo hangin ah July 17 ni-in zong hua ECOSOC a kici, hua UN sungah amah NGO line lam hi in, tua sungah member khat a kipia Zomi Innkuan USA ten zong ngah a, tua pen tu kha 27 ni-in ah New York ah bawl ding uh hi. Tuate en in ah pawlkhatte a kisialhpih kha zong om. Ngaihsun khial nuam lua in ah a bangmah kul nawn lo zah dongin om. Tua bang hi lo hi. Zomi i hangin hong bawl i biak Pasian, i nuntakna hong kem, ei gupkhiatna hong piakhia i Topa Jesuh phawk lo a, tua bangah i hih leh a khiatna om lo ding hi. Tuate ahih manin tu laitaka i matphungten sungah Chin ahi zongin bang ahi zongin i gelhgelhte pen tua laitak ahih manin ah hiah Kawlgamah a lua leu in hong kikhel lo ding ahi. Sep mahmah, sep tangtang, kipiakkhiat taktak hong kul lai ding thu hi. Tua ciangin ah UN ah tua thana khat ah amah piak danin ci lehang UN consultative status cih thu ahi ve. Tua vai khat peuhpeuh a kihawm cianga kam kumpih ding sen. Tua cih cianga Zomi nam om mah e, hih laitaka pawlkhatten Zomi a kici om kei vaw Kawlgam sungah a ci ngei zong om kha i tam. Tua dawnna tawh kibangin ah tua hong kiciamteh a, tua pen 27 ni ciang pawi bawl dinga America gama om Zomi a kici 40 val sam hi. Tuate i lungmuan nading hi zo lo hi. Kumpi tawh kizom, kumpi tungah tua matphungten zong khelsak ta uh o. No nong om lo nong ci phial uh ahi zongin ah ko pen hih bang hi ta ung ei. Tua mun tengah zong hi no, leitung bup kipawlna in hong thei napi a, Kawlgam in hong thei za in lo na hi uh leh ci a, hih pi a hih ding khawng zong a kisam lai ahih manin i suan i muan ding eite in bangmah dang om lo. Hih thu a pian zenzennate thu zong mihingte hat nai lo, kuamah hat nai lo, i biak Pasian in ei a ding, Topa Pasian i phawk ding, i Gumpa Jesu Khazih i phawk ding a deihna hi ci-in ah, tuni a hong pai u le nau a kuamah peuh in i zak ding, i theih ding ka deih lian pen hi. A nihna, ECOSS ten a program hiam bang khat Zomi Forum. Zomi pen i theihsa cin a forum cih pen ei pau hi khol lo, mun, ahih kei leh meeting place khat hi pong lel in ah, Zomite dinmun cihnopna ah a lakkhiam tel lo. Ahi zongin tua sunga i ngaihsut ding, Zomite tun koi lai tung, mailamah koici kalsuan ding, i ngaihsut theih ding thupi sa ing. Tua i tunna pen a ngei-in ngei lel hang. UN ah member khat in hong hi hang zong a bang teng sem thei ding cih hi khol pah kei. Tua ciangin ah hih Zomite i hih theih nadingin ah, kiptaka i om theih nadingin ah, eite lam pana a kisam Topa Jesuh sunga a om lungsim, mawhneite gumkhia dinga a Pa kiangah nopna a kici khempeuh kima a om nusia hong kipiakhia i Topa Jesuh ngaihsun a, tua ding i sepna zong en, i Zomite mailam bangci ding cih i sepna zong tua i biak Pasian mah theisak kon lo a, i vaihawm i gamtat kei leh cikmah hun in ah eite deihna kitun lo ding hi cih a nihna hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh mihingte le mihingte in bangmah a hih zawh loh lam phawk lo in ah, ei thutum taka a diangdiang ei Zomi bek hi lo, a kuamah peuh hi hang. Tua banga hamsa tangpi sungah 914 Zomi a cite gualzo ve. Tua ci lote ci-a a khuisasa ha petpet pawl bang om mawk thei ing. Tuate ngaihsut khak ding hi lo hi, midang i tuan lo hi. Zingkhawng ciangin zong amau hong phawk hun om ding. Tuate pen a tumdang a lamdang hi lo a, i lungsim tawm a kibang lo pak bek ahih ciangin ah, gal le sa khawng a ngaihsut ding hi lo, i lawm i gual mah hi. Tua ciangin ah hih nainganzite kam, leitung makai mite kam thupi khat ah i galpa pen ei pawla a ngah zote pen migina pen, nainganzi siam pen, pawlzon siam pen a kingaihsun. Tua hi teh tawlkhat sung i kibat loh hang i ngaihsutna en zo hi teh a pha zo le cih ding hi lo in ah, amau zong ei ngaihsut bang ngaihsutna hong neih theih nading ngaihsun in ah, kuamah pen galbawl lo, kamsia pau lo a i om ding hong deih ing. Hih leitung nuntakna pen a tuam hi lo. Vantung nuntakna tawh zong a kizom. Leitung nuntakna teng hih lo a vantung tung zong a thu in ah Topa Pasian in a piak pawlkhat Enoch cihte pawl a om hangin ah, leitung nuntakna nungta phot a, tua ciangah gupna ngah ding vive dan i hi ve. Tua ahih manin ah leitungah i om ciangin ah i biak Pasian bulphuh a na khempeuh i hih kei leh Topa Jesu gupna, Topa Jesu makaihna, Topa Pasian hilhna tawh lo a, ama thu a pum len a gupna ngah zong i theih om lo hi. Tua ahih manin ah ute naute aw, tun hih leitung thu pen thu hi kei, hih nainganzi thu pen thu hi kha kei, Pasian um peuh leng cih zong lam khatah ahi tawh a kibat hangin, thuah khawm zo in hi leng zong bang phatmawhna, bang nop lohna om ding hiam? Dale Carnegie ci American gamah thugen siam mipa khat in, ei Khristiante pen a huaiham khia mahmah hi ve. Leitungah zong hoih taka om ding, hoih taka nungta ding, inn pha lo pha nei ding. Vantungah zong gupna ngah ni. Tua hih diakdiak ahih ciangin ei Khristian mite in ah leitungah zong nopna i ngah nading, vantungah tua nopna i zop ding a sawm mite i manin, Tilka ne cin a huaiham khia mahmah mite hi hang a cihna tua hi. Tua hi teh sel lo hi. Pasian thu zong ngaihsunin Pasian hong deihsakna zong hi leng hoih ding hi cih thu a nihna kong theisak nop hi. A thumna pen eite khempeuh in i ngaihsut penpen dingah bang hiam cihleh, tu laitaka ei Topa Pasian in min hong piaksa a om hi a, tua min pen hih khamtung gamah sauveipi a kizat hangin a tayavuanin zum kong mang kongah ahi zongin ki-om ngei lo a, 53 kum ciangin ah ST Pu Hau Go in ah ama thu a bawl tawm hi mawk loin a omsa Zomi ci-in ah Falam Baptist Association, Halkha Baptist Association, Tedim Baptist Association te thukimna lian la-in ah tua tawh a zawh khit ciangin tua hun laitaka Kawlgam pen Burma mah kici lai, Myanmar kici lo ahih manin Burma Baptist Convention ah member khatin lutin ah 53 kum khuasak Jubilee CY Thuam Hang Pau Suan te lai-ah, tua lai-ah kigen a, tua panin kisangin Topa Pasian, Topa Jesu mai-ah ki-ap a, tua hun laitaka Dr. Sowers in ah i minam min dingah Pasian kiangah hong apsak tua ni hi. Tuate pen kum 50 val kizangin tun kiphiat. Tuate zong khasiat kul kei, ngaihsutna pen a kikhelkhel hi. Lungsimin thuakin i Topa Pasian, Topa Jesu ko in ah hi ding hi nga. Tua deih lote zong amau i sawl hi lo, a pu a pate un a deih ahi. Tu cianga hih bang thu a tuamtuam a pian hangin ah eite in i Topa i bulphuh semsem ding Topa Pasian deihna hi kha ding hi. Tua ahih manin ah tuate i hih zawh nading eite ngaihsutna a tuam a tuam leitung gualzawhnate a khiatna om lo hi. Topa Pasian, Topa Jesu deihna tawh i gam pen ken lak ngawk lak hi a, lawki bubakpi teng a omna, dena thupanpa Sia En No in ah khuasat ciangin siampite bangte a cih mah bang, tua siampi cihte tapidaw siampi hi khol lo ahi. Tuate khawng pana kipan pen a si na la, en ei hong bawl hong kem a nungta Topa Pasian, Topa Jesu i theih loh mana tuate ahi hi bekin, tun hong bawl hong siam i theih ahih ciangin, aman mi bawl in ah, hih namte hi, hih namte hi, hih namte hi cia, tua bang leitungah hong tensak pen Zomite tun Zomi gamah, Zomi lenah i om lam hong phawksak. Tua manin tua mual dawn panin Jesu minthang hen, Topa Pasian minthang ta hen cia i awt ding pen Topa Pasian deihna ei khempeuh in i theih ding a deihna, tua pen i mangngilh het loh ding tua hi. Tua hi peuh leh a zom i biak Topa Pasian in hong zom dinga, ei a dinga a hoih a pha, gentehna in ah lei tun Japan gal a Mangkangte galtaina lampi lo ngal a dang om lo. Bangzah a ei niam hi. Tua nangawn manman kipuah zo lo, guahtui tam le cim zel, kiphop ni lo. Mi gamah tua zawh concrete a kikhen bangmah a dang gen lo hi, zangtam zawh a kul lo pipi, ei a nusian tua khong kihim. Tuate khempeuh pen ei pumpi mahmah Topa Jesu sunga a om lungsim danin ah kipiakhia a, tua ding Tua ding kei nu, kei pa i vaihawm kei leh tua a tang ding pen Topa Pasian hong kumsuk a, Topa Jesu hong tan. Ahi hang amau a dang kum nawn lo ding ahi. Eite hong zang ding. Eite tavuan taktak hi. Khangnoten eite mawhpiak ahi ci. A mawhpiak ci, a mawhpiak in bel ci kha hiam thei. Kawlpau hi in tavuan pen. Ahi hang mi tampi in i tel zaw dingin ngaihsun ing. Tua ahih manin ah tua a ban i zop ding, kham gam mual gam a lampi khat, kimang buang kimang lo buang khat tawh i tul zawzen sangin tua lampi khat a kiphei bawl nading. Ahih kei India gam bang pai ding, keima tavuan hi ve aw cih lungsimte kipiakhia, tua Topa Jesu sunga om lungsim. Amah bangci banga lungsim nei hiam, kei sang mi lung thei zaw teh. Cimawh neite khempeuh hangin nei. A kumpi Topa nusia in hong pai a, mi bang mawkmawk in zong bawng an kuang sungah tua in hong sep ciat ciangin thei in a kuamah peuh in i gam le i nam a ding a kipek ngamte, i biak Topa Pasian a ding a kipek ngamte hi ding. Tuni-in ah ECOSS te vaihawmna ah thugen dingin ah, kilawm lopi nang seh man un lungdam ing, nuam zong nuam ing. Ka mai-a gente, i pate i ute, ei mi lakah hih ci zaw leh cih nang a om lo pahte vive, thugente uh hoih mahmah. Amau a nuntak sungin ah tampi tak tuak khinin tua sung panin ah, eite theih ding tampi tak vaikhakna nei. Hampha tek kisa ing. Kei pen pastor lah hi lo, politician na ngai hi tama lah hi lo. Mipi mai-ah gengen hi khol keng. Ka sep pen, ka khantoh nang ka sep thukhen hi in, kum 30 val bang ka sep in. Thu sau, sau ki-at lo e, i cih nop pen kisisuk pah cih dan, kamsiam dan a kizang lo khat hi, sinciat ah. Tua khit tak ciangin ah UNICEF ah ka sep kum 7 sung khawng pen humanitarian cih luta chin sana mu a cih leh development khantohna lam a kigawm khawm UN nasep khat hi. Tua hi-in ah, upadi lam pan ahi zong, thukhen lam pan ahi zong gen kei ning, biakna lam pan zong gen lo ding ah, leitung mitmuh tawh tawm kikum nuam hang, thu kikup bel ko khat hi, thugen bel gen mun khol lo. Tu laitak a i nuntak zia 2014 leitungah Global Village, leitung veng khat hi hang a kici ta hi-in ah, ei mite leitungah i dinmun tu laitak bang hiam, ECOSS ten ah i dinmun le i nusiat ding le mailam gamtatna dan ding thulu thum tawh hong gen ning cin tua hong gen ning. Nidangin a pen leitungah a zawng a hau in kiteh pah lian hi. World Bank ten zong tua mah zang lai. Tu laitak a tehna uh ah ni khatin ah dollar 1 le mat 1 ci ni, 1.25 US dollar. Tua zah ciang ni khatin a hih zawh kei le pen extreme poverty, a zawng mahmah ci uh ahi ve. Dollar 2 ciang ahih leh a zawng kici. Tua bang a tehtete pen Kawlgam pen, Kawlgam a mi 32% bang pen a zawng mahmah hi hong kici. Ei khamtung gam pen bel za ah mi 70, 73 bang mizawng sazian sungah hong koih uh. Tua sungah pen khuanawl lam, gamnawl deuh, khuata lam deuh pen 81% bang pen zawng mahmah hi ci. A tehna dang khatah zawng a ci uh ciangin ah a sum ngah khempeuh lakah 70% pen an bangin bei hi ci. Gualnopna, nikten puansilh, khualzin, mawkmawkna cih bang. Tua tak ciang, lungnopna ding, gualnopna ding khawnga a kizang lo. A neih khempeuh lah 70 pen bel antang zinghuan nitak huan ding nei hi a cih, tuate zawng, tua zah bang hi ci, khamtung. Hei ang tun ciangin tawmcik kikhel in ah, UNDP te hih diakdiak bang hiam cih leh UNDP pen a D pen development hi pai ve. Phunphio ci Kawlten en khantohna i ci ding hiam cin. Tuate a teute sumtang bek tawh teh lo tun. HDI cin kum khat a khat vei ta leitunga gam khempeuh phunphio lam panin ah a et ciangin ah bangzah nam hiam cihte pawl dana a teu ahi ve. Tua in Kawlgam pen tu laitak gam 187 lakah a 150na hi ve. A nuainung ei sanga zawngzaw tawmta ci ding hi. Bang tawh teu hiam cih leh sumtum zong teh mah uh. Gamsung sumtum khempeuh a mi phazah tawh hawm in ah bangzah tua zong tehna nam khat hi. Tehna nam khat bang a gam sunga mite a khan bangzah sau hiam kici ve. Tu laitak a sau hi leh kum bangzah nungta ding hiam ci. Tua tak ciang tehna nam khat ah kum 25 pha khat in ah a khan sungin ah kum bangzah sang ka hiam ci. Tua teng thum teh khawm in ah tua tawh a gual uh hi in leitung a Norway in a khatna ngai. Tua lamsang a maw. Norway pen a gam neu mahmah khat hi in ah kan lunzina na muh cianga pen hau lua in a sum zat nading a thei lo zah khat a gam hau khat hi in ah a gam neu mahmah hanga mi nak huh mahmah. Ei Kawlgam a zong democracy ngah nading khong nak huh mahmah te ahi ve. DVB TV khong a kipan maw. Tu laitaka Myanmar Peace Center, ငြိမ်းချမ်းရေး Center khong a sum beite amau a tampi tak a pai hi. Amau hong nak huh mahmah. UN a zong nak huh mahmah cia a gam a neu hang thu nei mahmah ahi ve. UN te ban kihta mahmah. Tua gam khat hi. A nihna Australia, ei mi tampi tak tung maw. Gam nuam i ci ding hi amah. Ei kiangah tu laitak i kum nuntak kum pen a kituat ciang kum 66, 70 dektak khong kinungta ci. Tua tawh gam khangto lawi tehna khat. Tua tawh teh leng India pen kum 77 bang na na nungta hi ve. Mi Laos pen i simmawh hangin ah kum 68 bang a na nungta hi. ASEAN gamah Cambodia le Laos in ah hong khengto ta in ah ASEAN gam sawmah ei pen a khangto lo penpen gam hi a. Biakna lam pan thupha bel ngah maw, biakna ki-um mahmah ahi hang leitung nuntakna pan thupha ngah gam hi khol lo. Thupha mah ngah minam hi khol lo leitungte tehna. Tua ciang leitung a kinei lo khat Bhutan bekin a neih khat bang lungnopna, peace le happiness indicator khat nei citciat ahi ve. Amau gamah tua pen teh uh. Leitung mundang om lo. Tua khat ve teh khit tua ciang North Korea ten eng in teh mawkmawk in ah 99.9 pen lungdam mahmah hi ci ve. Korea, North Korea amau le mah kithat ziahziah e. A panote khawng ui khawng a neksak saklup gam ci leng maw. Tua bang dan. Tua in Kawlgam pen lapi layu, agadi laisamu, tua lam zong nung deuh in kihi in ah gam 178 na, 157na nuai nung pen mah i nuai a tam om khol lo. Ei pen tua lamah a minthang maw, i min ngahna tua lamsang hi. Tua ciangin ah nunglam in World Bank ten khat veng sam uh in ah Kawlgamah bang kan dah ci nei, Kawlpau zong huh leng hoih ding, koi gam lam huh leng hoih pen ding ci. A gam hih Taine Pine dan nai tu le Khamtung hi pan teh mi 73,000 bang a zawng mahmah hi ka ci. Tua khit tak ciangin ah a kan dah dan in gen leng hih i mei kisia tun thum vei kisia ta. I gam sungah za mi 23 bekin electric nei ci mawk ahi ve. Tua ciah i government cin kumpi na thansak kei hanga a mei ding mahmah om nai lo. Meilam amau zong huh sawm mah uh. Meilam zong American te zong tampi huh. Meilam zong 23,000 bekin nei. Phone pen gam 193 a kituahna lakah cell phone, handphone a tawpna hi ve. Mi gamah mi 100 phak le phone pen 250 bang pha hi ve. Tun pen ei ngah dekdek ding tu kum khawng cia tampi tak a khangto nuam a, a kilawp kei leh bang ci ding hia, tua om leh i nuntak zia zong kilamdang takpi ding khat, tua khat hi. Tua tak ciangin ah ECCD, naupang sang, sang kah ma sang, tua pen Kawlgamah mi 22,000 bek kah. Tua pen UNICEF ka om lai a kumpite kiang kinak gen mahmah. Hih pan i pattah a mi tampi a kah ciang gam khangto pan ding hi cihna pen tun amau hong let kha na hi cia, July kha tamada pan zong mengkhon khat gen in ah, upadi thak zong ki in ah, Asia gam ah pen 50%, 47 bek kai ve. Ei 22% bek kah, naupang sang. Tua tak ciang nung deuh in zong no sim kha ni uh teh. Tuate pen a ki-publish sa vive, thusim hi lo. Om sa vive maw, no zong na theihsa uh inteh. Sang kah a kipan, tanglang a kipan tua kah toto pen 500 bek Kawl ah i tung ci ve. Tua lo teng pen lam kikal ah maw, buai ngah man nawn lo. Tan 10 a on le zong ong, tuate tan 10 ciang tung zo nawn lo. Tua tak ciang nasep ngah lo pen mi 37% pha ci Kawlgam ah. Ei hi taka a tu sungah bel sang naupang le nasep neisa le kipen sensa i khan cin maw, nasep nei lo om taktak in om hol keng. Tua tak ciang cidamna lamsang pen 2000 kum a kihih pen i nuai-ah Sierra Leone, Africa gam bek om. Tua pen sayen kikauh thei lo, tualgal piang ahih cianga a kikauh thei khempeuh, sayen a kidong a ki-en khempeuh lah Kawlgam in a tawpna ngah. Tua ciang OPD khawng i pai a, zato khawng i pai a mate, hong kihih khiamkhiam ding, na sak ua hong kihapsuk ziau leh ahi mah na na hi ahi ve. Leitung a tawpna healthcare system mate, tua bang dan. Tua tak ciang mi miuh mai, len mai, leilak a kiphum bomte, leitungah Afghanistan tawh Colombia khit ciang a tam pen thumna hi hang ei. Tun MPC khawng kigengen leuh hong kilem khit uh ciah tua pen sep pia sep ding a om ding. Bang hang hiam cih leh khamtung khawng om lo hang mi gamah gam leitunga sawtvei a kido pen tualgal omna Kawlgam hi lai, kum 60 val a kido tu ciang thau tawh kikam ngengngeng. Tua sungah pen gal kumpi galkapte bang kihtak penpen uh tua ahi ve maw. A min ngak kul se lo inah pal kha leh a ke kigalsai leh liam si vet lo. Liam inah buaisang mahmah. Tua cianginah cancer leitungah cancer tamna pen a nihna hi hang ei. A hara lamah a sia pen a 43na. Thangah nang om mel lo. Seihcuasi ah leitung a khatna ngai ve tu laitak. Methamphetamine mate. Ei mite a pa diam thei lo. A pa loh nading dena i siate genna banga thungetna lamah i kial ding. Beng, opium, a nihna. A khatna pen Afghanistan gal piangpiang ai cia kuaman lo khong va tuate pawl va kham man dihdih lo ai ve. Tua ciang sipuai bawl nading World Bank tenah survey bawl unah Kawlgamah sumbawl, sumbawl ka cih ciang a mawng khui lo maw, tua sipuai bawl nadinginah kipan leng haksa ding hiam a cih leh leitungah 189na haksa lua sipuai kipan ding hi leh. Tua tak ciang sa chohchoh leng i sa choh dana enforce nading a khial lam, a ciampel lam khong, bang a yiyu nading ci nei maw, hih nading 188na. Hong kimuang lo, investment pen hong tun zuahzuah lo na. Tua tak ciang investment a hihte a gamten, Kawlgamten, ei gam sunga India, America, Sen gam pan hong pai investment te en i vat bang ci ding a, a man lopi na kih lohna in i vat cin kepsak hiam cih 182na. Sum leitawina ah ngah nading a haksa pen 117na. Tua ciang sum gawp, lumuai, insolvency, bankrupt mate, tua bang hileh pen ama dinga pen a haksa pen 155na. Tua tak ciang van lei, inn lei, mawtaw lei, matpongten bawl ding haksa pen 154na. Na khat lam nuam, sau lo i, khun piu chiat, ko bang biakinn lam nading kum 4 val thungetna tawh kingak ahi ve. Leitungah 150na ahi ve. Hak baih lo, a haksa penpen cihna hi. Tua ciang ei teng sukhak, tu laitakin a gen mahmah constitution a ci khan upadi kum 14 kisuai in i suai khit tua kideih lo pah e. Khel nading a haksa penpen leitungah baih lo lua mate. Tua bang gama tu laitak i dinmun ahi ve. Leitungah Kawlgam pen a zawng penpen gam pawl hin. A zawng penpen gam sungah khamtung mite, ei mite, a zawng pen na hi to lai. Tua hi cianga ECOSS te pen na sep beibaih lo ding hi. A tu le ta khang dong a sep ding om ding hi. A D pen development ahi ve maw. Tu laitak Kawlgam dinmun tua. Tua tak ciang i nusiat huaite cin tua bel tam gen khong bang hang hiam cih leh thei hak khol lo in ah a sep ding a haksa bek hi in mate. Zatep khat in a zatep hoih lo thei. A hiang a kidek ding haksa ci bang dan in ngaihsun hi. Kawlpau zang leng Taku kawng san thei hi ve. Giat diak Tedim lam kigen nin maw. Ei pau lam pen. Met nading hileh, ai tua met nading hileh thei mahmah. A hiang tangpi met nading pen kisem khol lo hi. Tua ciangciang kei muhna maw, khial zong khial thei ding. Tuate kithutuak lo. A kithutuak hileng hih sung bang ci lo. A khan bang dim le ta um kai ve. Lutman kila lo hi na, zumkhang ning kibawl pen mate. Khat le khat, tua takte info share. Khat le khat i theihte kihawm sawn khol lo. Khat in thei khinkhian. Tua, i uk dan khat mate, i pianzia dan khat. Tua tak ciang kizahpih, ciamnuih zong kithuak lah. Ei sungah maw, tuate pawl zong kikhel ding hoih in um ing. Tua tak ciang den ka mai-ah zong kigen khin. Ai tuam met nading, minthan nading, min deihna le sum deihna in ah kipawlna suse pahpah in mu ing. Tua ciang mai nawt zia ding tawm, tua lam a gen leng. I ngei bangin i ngei, i om om leh a ngei mah a ngei lel ni ci pen mu kai ve. I kikhel kul. Bang le bang le i kikhel kul. Tua banah i kim i pam kinak khel lo mahmah i ciangah i kikhel kei leh mi nong zawn lo ding, hong nusia ding hi ta ai ve. A kua kua. Tua tak ciang a dang khatah huhna i lamen leh kumpite kiang khawng lamen leh kum 60 val sung bang pen hong et loh sang hi ci nusia cin mate zong um lamen pah khol lo. Gampua huhna i cih leh zong a kipat nading tawmtawm huh leh huh ven cin. Tua banah a zop nading pen ei le ei mah hi ding. A pualam pen nak lamet luat dinga ngaihsun khol lo. A pualam lamen leng kilungkia thei. Tua tak ciang ECOSS a mina, hia taka conservation na kepcing nading. Tua taka i minam min kepcing ding hiah, U Sian ten zong gen. Cultural identity, tua zong kepcing ding kisam ding. Tuate i gam i lei, hi taka i an maw, i gam. Tuate zong, ei ni kep kei leh, kuaman hong kepsak lo ding. Singkung lopa i kep kei leh, kuaman hong kepsak lo ding. Tuate zong thupi ding. Tua tak ciangin ah, i gamtat hoih. Nidang pen Zomi cih leng kimuang mahmah. Zong hoih takpi, muanhuai takpi, zong thumang, tua tak ciang khem lo, zuau lo. Inn lam ko neu lai khawng tawh kikal lo ahi ve. Tua tak ciang thu kikimna i bawlte zong lai tawh kibawl tektek se lo. I kam i cih leh tua pen i sih kei nak leh kip. I sih leh zong i nu i pa ten vaikhak in ah, tuate a, tua lei ba kha hiam, bang kha hiam ci. Tua dan a i character, i nuntak zia, i gamtat zia hoih mahmah. Tuate pen tun tampi tak kisia hi ve. Ko neu lai khawng tawh tuah nading. Tuate pen i min hoihte i kepcing ding kisam. Switzerland ka pai leh, khuaneu ka pai cianga, store na kihong in ah sumbuk a ngak nam lo ve. Van deihten sum tawh va lei in ah khiat ding kisam leh tua ta sum ne lamau lamau kikhiat in a van ciahpih. Min ngak lo. Kawlgam pen kumpi in hong phawk sawn nai lo. Kawlgam ah, ei khamtung gam ah minam dang teng lo hi. Sian khawng ci leng Kachin tampi tak om. Sen aw, Kala aw, Kawl om. Kachin gam zong tua bangmah. Tua dan laka, tainepin a 14 et tu ciang khamtung gam pen minam dang teng peuhmah lo, ei bekbek. Kumpi nasem hong om tu. Tua cianga ei le ei kipuah leng a kipuah thei ding khat tua in ah mu ing. Hih tawh kisai in ah SWOT analysis a cih mate, strength, weakness, opportunity, threat. Ei mi sungah i thahatna bang, i thanemna bang, a pualam pana ei hong thanemsak ding bang, ahih kei a pualam pana huhna i lak theih nading etteh i at. Tuate pawl pen nasia taka i bawl kei leh ngaihsun tektek khol lo in ah thu gen leng ciamnuih khawng tawh kizom zel ahih cianga lai mah tawh at suk leng i lungsim a ngaihsut le lai a i atkhiat kibang lo ciah tua pen bawl masak ding na ECOSS te bang zong te hanthawn nuam mahmah zong bawl khin kha ding mate. A hiang a hun hong kikhel leh tua zong ei pen tua hangin ah i zat theih pah ding om ding a, tua hong nawngkaisak thei ding om ding. Tua tak ciah dang khat Tamaing pana tenkhansa tangthu pana dena painin dong gen, Arnold Toynbee gen, Dr. Tan Thawn amana pamokha Dr. Tan Thawn PhD gong thu sau ma hok cia a nunga a min nunga at pai mipil mahmah khat. Tua pan dong tamaing i sin pen i hai loh nading hi ci. Hia gentehna khat hong gen nuam ing. Tawleng i council te 62 kum hong kah. Deihsakna mam veve sam ve, a tawpna lamte huaihamna tamzaw ahi ven maw. A tungah pen bel deihsakna om. Ahi hang bang tong lum le tu hiam cih leh socialist i hih cianga amau kaya lo ta ngiana lo ta cih minam nih bek leitung ang gual uh ahi ve. Tua tak ciang tangtung le tama le a lo tama cin minam nih bek kong ve. Tuate a ding bek kang hina thunei ding khempeuh pen tuate pan ang la. Tua i tak cianga a mai a teng tawh kituak khana pilna neite kizang kha lo. Piara khawng, saika hawl khawng, lo kho khawng, tua pen bel miune khawngah ulian pen kote a yong bangah ci leng tuni a kitel le zing ciang sihdan pe thei tua zah daw kizang. Ahi cianga Kawlgam pen Asia gam a hau mahmah, a nuam mahmah gam 62 a kipan thakhata leitungah a zawng pen i suahna tua hang hi. Amau bang thei kha lo hiam cih leh England te pen na pil mahmah, 1400 le cih khawng amau colony na na nei khin ahi ve. 1583 khawng Newfoundland cih khawng amau gam na nei khin. Tua bangah gam tampi tak uk inah leitung bupah seh li suah seh khat bang amau uk na na hi khin. Tua bangah gam 200 val bang uk hi cia Kawlgam hong tung uh ahi ve. Kawlgam hong tun cia Tedim zong tung e maw. Falam, Khalkha zong, Sian gam zong, Kachin zong tung. Tuate bang ci uh hiam cih leh dena senior pastor Dr. En No gen pilna. Pilna nei kei leh hi thei lo dih cianga ukpite ta sang a nang kahsak uh ahi ve. Amau sang kah nai lo i cia pilna na deih thei nai lo. Pilna kisapna na na nei thei nai lo. Ahi hanga ukpite ta teng sang a na ut lo pi a kahsak inah Khamtung a zong kahsak, Kachin a zong kahsak, Sian a zong kahsak. Tibaw Sawbaw te bang pen 1920 cih khawng PhD na na ngah khin ahi ve. Taungji a zong Sawbaw te tate bekbek a sang kah nading sang khat na na bawl unah tua taka siapi pa tanu pen Dr. Yin Wei tua Tamara pa advisor maw, UNICEF a director a sem ngei. Mipil mahmah khat. Tua dan hi ve. Mangkangten kum 200 bang Africa, Asia, Pacific a mun khempeuh uk, uk dan na na siam lo ta. Hih cih leng gam sungah kilemna om ding, kikapkap se kei le mau nuamsa ve maw. Singkhawng thoh ven cin, sumbawl ven cin, tua leng hau ven cin. Tua bangah a hih tak cianga pilna nakpi tak a hih cianga khang khat khang nih hong masa pah uh hi ve. Tua pen pilna kisapna. Tua tak cianginah hih pilna pen koici ngah ding? Development field hih phunphiu lamah kum 7 sung ka sep ah pen ka theihkhiat kei a ding a thak no bel thei khin kha ding. Leitung bup a theory gamzawng khat a hun tom pen, sum tawm bei pen, bangci le khangto baih pen ding hiam cia a ngaihsut, a sep ciang uh a numei no khat sang kahsak un ci. Papi pen zong nei khol lo, ei thang usi zong hi lo. Ei Tedim lamte hong pasal thupi sak e, numeite mi mo khak lel ding khawng kici. Ahi hang leitungah pen tua theory, numei no khat sang kahsak ding theory. Tua pen tunin hi takah i kawt se zong a theisa a thei lote tua nakpi tak gen nuam ing. UNICEF ka sep lai-in ah galkap sungah aana kilutsak a kum cing lote kikha kik. Tuate zong nakpi tak sem kha. Nagis lai-in zong a nu le pa si aw bang aw, tak aw bang aw, huhna nakpi tak pia kha in. Tua sungah kipan pen naupang note sang kah kik ding. Tua hi. Tua sungah ei tapidawte i hamphatna, i audi dai a Khristian le Kawlte na ten khop ciang, Khristiante pen Sunday school khawng na na nei e, ECCD khawng na na nei e. Tua takahte bek gen nop mahmah. Gen leng a nu le pa min thei, koi takah teng bang thei. Tong le lam a kikhai. Buddhistte pen sam leng tai, kiopih zo lo. Tua hi cianga ei heritage sin in maw, tapidaw sung i khankhiat khak zong hampha mahmah. tua pen i zopsuak ding. Tua tak ciang numei khat a pil ciangin ah, sang a kah ciangin ah, an hong lim, an cidamna ding. Kawlgam sungah cancer a nihna i hih pen i an nek pana piang ahi ve. Tua a yawngte na cihte, zasan keute, tua pen bel a keu tawh keu lo tawh, a kipho tawh a kisun kikin, tua sung pana lungno om in, tua pana sinna tam mahmah. Tua takte zu ne theiten zu a cikna dia chemical kihel in ah, tua pen nidang a kum 4 kum 5 zu a nek den ciang uh a, zukhamte a ci a sang bawk a banga a hihte pen kha 4 kha 5 tua ci ta. Nekna pana dam lohna, cancer ahi zong bang ahi zong tampi tak piang. Tua takte numeite in pilna nei leh hong siangtho ding, i an nek siangtho leh sungtholh nawn lo ding. Tua pen a baihlam mahmah. Siangtho kei leh pil ta leng maw, hau ta leng, i sungtholh ding, dam lo ding hi, gilnat nei ding. Puan hong khui thei ding, a tate hong pantah thei ding, a innkuan uh hong khangto ding, a innkuan khangto leh pawlpi khangto, a veng khangto, ama khua khangto, gam khangto. Tua pen Africa, Muslim ah zong, Sen gamah, India gamah, Asia gamah, Buddhist lakah, Christian lakah, tua pen kuamah in ah a nial loh, man kei a cih loh khat in ah, i khantoh nop leh numeino khat sang kahsak ding, tua kipat ding, tua hong gen nuam ing. Tua tak ciangin ah gam khangto nih, classic ci ni in ah, a kinak gen mahmah, no zong tampi thei nu teh. Ghana le South Korea, 57 kum a mi khat sum tum a kikim uh ahi ve. Tua zawh kum 30 ciang a Korea ten ah Ghana te a zah sawm bang a hau zaw ta. Tun Korea pen leitungah economy pen a lian pen 11 hi ta ahi ve. Ghana pen a ngeina a ngei lala. Ghana pen cocoa nak pian mahmah, sui zong nei. Korea pen tua ki, Japan gal, Japan ten uk. Tua tak ciang a kum 5 khit ciang Korea amau le amau kikap, a gam uh phel nih suak, bangmah leisung sum piang zong om lo. Tua pana a hahkat uh pen Japan te mah khelh ding hi ta. Hahkatna zong hi, biakna lam pan zong hi, cihtakna, kiciatna, pilna deihna, mi manpha sakna. Ghana lamah pen infrastructure cin, lampi peuh, ci bang, inn peuh, mi sanga van thupi va sa zaw kha uh. Korea lam pen mi thupi sa uh, human development mate, human resource, tua lam pana pen tu ciangah tampi tak hong khiat a, ei zong i gamah bangmah piang lo. Tua hi. Tua ciah i etteh dingin ah gam puah Singapore, 65 lotlayi ngah pan zan mah ahi ve, sawtna het lo. Lotlayi ngah gam zawng mahmah, a ut lopi Malaysia den kipawl nuam lo ahih cianga Malaya le Singapore kigawm in Malaysia cih pana a hawlkhiat. Tua pana pen khangto khangto in ah leitungah corruption bang peuhmah leitungah tawm pen ngana hi ta hi ve. Asia lamah amah gam khangto penpen uh hi ta. Bang hiam cih leh pilna hi ci ve. John Chambers a cih Cisco System te uh ka thah pan Lee Kuan Yew thu gen ciang, internet le pilna pen leitung a khempeuh a kikim a, a van mai thei tua nam nim hi ci. Internet zat theih le pilna. Tua pen Lee Kuan Yew in thei khai ciangin ah, tatiah kaba a cihna pana, ei bang gam zawng pen pana a laihawl pawl kanto in pathama kaba thakhat a tungtosak. Tua gam pualamah etteh ding. Tuate gam sungah a phoihsi ka en nop, ka etteh nop ah tampi thei ding. Tulaitaka sit punlente, sit leilungte kumpi nasem hi lo ei ve. Piara khat lai khat zaw thu nei lo. Ai aw za nei mahmah hi. Kumpite ban a cihmawh ciang amau kia va pai in amau va lem leh mi na thu ngai mawk uh. Tua pen za zong kisam tektek lo, sum zong kisam pah lo. Thong sua kum 10 kum 20 om pen sum nei lo ei ve maw. Ahi hanga thu nei mah uh, muanhuai, citak, kician, thuman banga gamta. Tua pen kiciansa mahmah hi. Tua ciang Cawtu, Zangkawmten thei ding hi ve. Sivui bek ahi ve. Sum pen hauhpi a hau tun. Sum zong masa lo ahi ve man. Mi huh masa. Mi cimawhte, kuamah deidan lo, tapidaw zong hi, hun man mahmah, hahkat mahmah khit. Tun pen sum a kipia pen zat khit zawh loh ding nei ahi ve. Tua ciang i kawtte zong, mailam a na i sep leh, no zong thei nu cin mate. Sum zong masa lo ding, cihtakna zong masa ding, mi muan ding zong masa ding, ciampel lo ding, hahkat ding. Tua hi leh pen bel, min kua huh leng hoih ding hiam a ci, a zong zong om. Ei lam pan sum koi pan kua nong huh tam maw, i cih pen thu khat. A iang sum neiten a huh nuamten, kua mualhuai tam maw, kua huh leng mi tampi a zel zo tam maw a cih om om. Tuate pen Kawlgam sunga etteh dingin ah etteh huai sa ing. Tua in den ciang zong dotna le dawnna om lai ciang a tawpna kong khumna, internet pen, Google pen ni khatin mi teng 3000 bangin en ci ei ve. En i en hiam maw? Tua pana pilna khempeuh a sungah page pen billion 8 bang om ci, teng 80000 bang om ci ei ve. Information nam kim lua, bom bawl dan nangawn om ei. A tom bom bawl dan na de. Tua necktie khih ding nangawn om. Tua bang na nam kim om. Tua i zat theih leh tun Ooredoo teng pai ding, Telenor hong pai ding. Tena ECOSS te ka dot leh no koi ci ka, Viber zang hong ci. Kawlgam leitungah a thumna ei Viber nang zat. Tua bangin zang thei peuh leng maw, Singapore te bangin thakhat in ah, dutiya kaba sin kan tun, pathama kaba tungto ding hi hang. Bangmah pian lo hangin ah lungkiatna om lo hi. Kachin gamah na pian ciangin galveng ngei lo hi. Tua tak ciang i ngimna sangsak ding. August 28, 1963 kum a Martin Luther King, tuiphum pastor khat in ah, ka sun mang in ah ci, ka ngimna in ah ci, thu gengen, thu gengen in. Tua kum 45 ciang mivom khat, mikang gamah America tamara a va suak kha hi. Tua ciang i ngimna sangsak ding, tua gen nawn. Tua tak ciangin ah ei Tedim mite, kei muhna hoih ka sak lo khat, Kawlpau kawm leng gawng siang thei mahmah. Tua pen hoih sa lo. Gal lai in ah Germany te pastor khat mah hi e, Martin Niemöller. Tuan la khat na na phuak hoih mahmah. A masa in ah ci, Nazi ten ah, Hitler mite in socialist teng kankan un hong zong un man un ah, bangmah ka pau kei, kei socialist hi lo ka hi teh ci. Tua khit tak ciangin ah trade union te, tamega te, kongtuai tamega te, tua teng zong in ah, kei zong trade union hi lo ka hih ciangin ah bangmah ka kan kuat se kei ci. Tua khit tak ciang Jew teng zong le, Judah te zong in hal. Tua zong kei zong Jew hi lo ka hih ciang cin bangmah ka gen kei ci. A tawpna kei a man ding pai uh in ah, ken zong bangmah na ci kei hi lo ka hih teh, kei zong kuamah nong cihsak lo in matna ka thuak hi ci. Tua ciang ei hong sukkhak pah ta kei le zong maw, man i sak kei lo gen ngam ding thupi. Dena U Sian in zong tua vai tampi tak hong gen e maw. Dinmun khat i neih ding thupi, dinmun a man khat maw. Tua pen a man lam i pan tinten ding, a man lo i sukkhiat tinten ding. Tua banin nungta leng, i gam a ding mailam hunah thakhatin khangto pah ni hi ci-in ah ka lametna hi. Lungdam. Thuman phapi hong sung uh i siapite tung lungdam hang in ah, tu-in ah minute 20 sung in ah break time ci ding hiam, hun awng khat la ni in ah, tua hun awng sung in ah ko gelna bel kuamah kiangah a vot cih bangbang mah hong kipia lo dingin ei teng ngiat pusuak in mate, hua lamah a vot le maw om in cin, i pusuak ngiat a mate, i pai ding tua hi in cin ah, a diakdiak ka deihna uh bel tua sungah khat le khat i a kimu ngei lote zong kiho a mate, networking hun i neih theih ding ka ut man uh a tua minute 20 ka hi uh hi ci gen nuam ing. Tua ahih manin ah nai 2 le 45 ahih manin ah nai 3 le minute 5 ciangin ah i vekpi in tu kik ni in ah, i vekpi in ah question and answer hun a la hi ni ci tua hong gen nuam ing. In tua tawh kisai in ah mipi nong lutsuk uh in ah laidal neng tawh thudot nopna i neih leh laidal ci hong kipia in cin ah, a zenzen in tuate na gelh khit uh leh hehpihna tawh kawngta na apsak kik leu cin tua ko hi tengah a hun tawh kituak in ah a hun om zahzah in ah na dong kik ding hi ung ci tua hong gen nuam ing. In kong thum nop khat ah hih tawh kisai in ah online pan zong dotna honpi khat hong kikhak in ah, hih teng pan zong honpi khat om ding ahih manin ah i hun tawh kituak in hong kidawng ding ci. Dotna khempeuh zong kidawng man lo thei mate, i hun tawh kituak in hong kidawng ding ci tua hong gen nuam ing. In a tawpna pen ah kong gen nop ah, i pusta i hel Pu Thang Cin Thawng a cih pen amah ut mahmah napi in ah kumpi vai in ah tun Kachin le Shan lam a zinna hong om in tua hong kihel thei lo hi ci, tua aman zong thumna hong gensak ahih manin tua Pu Thang Cin Thawng kihel thei lo hi ci tua hong gen nuam ing. In i vekpi in ah break time a la hi ni.